Makkeda majelis taklim pole Sidrap, Ibu. Ero naseng iya naseng lakkeku Ustaz BRI, kadaka aga siji yaseng BRI, burane rakkena Indonesia. Aja ke makeddi, nasaba magai, kapaki makeddi di oranewe, marakka totu dalle ta tama. Iyaro ko engka napagga gurutta pole Timo Adinda, iyako mattarimaki doi matu ko lakketta, tentu ko pole ni ajjamangnge lakketta, napampiaraki doi. Engka napaggura gurutta ulama besar dari Timo makkada, iyako mattarima ko doi iko makkunraie, engka napaggura gurutta makkada, baca alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. واجعلنا للمتقين إماما. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi muayyidis sabirina bi azizin nasri wa muyassiris syakirina li hamidi sukri wa muwaffiqil muhtarin lil qiyami bi amri. Ahmaduhu ala ma an'am wa aslamu fima hakama wa abram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Maha benar segala firman Allah Subhanahu wa taala. Salah satu bentuk syukur kita kepada Allah dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Adinda yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pernikahan itu ialah persoalan yang gampang. Apa yang sebenarnya susah itu merawat keutuhan, keharmonisan rumah tangga kalian nantinya. Karena kenapa? Tidak ada manusia yang tidak punya masalah. Degaga keluarga, degaga rupa tau, degaga masalahna. Engka maneng masalahna. Namun, ketika kita ditimpa masalah di dalam rumah tangga kalian, sikira-kira adinda, yakko engka masalahta aja lalo nasusa liwa bola. Nasaba magai sebenarnya tidak menyelesaikan masalah, hanya memperkeruh keadaan. Pekkoni pale Ustaz, yakko engka kasi masalahku, kega na mappisseng, labbareng di sujjadan, akkoki Puang Allah Ta'ala mappisseng ri tujunna sempajang tengnga bennitta. Nasaba magai narampe to panritata gurutta Kali Sidenreng makkada alabbi-labbirenna tu parillau doangnge yakko to millau to massempajang tengnga benni. Nasaba magai makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Bahkan sitongenna iyaro agaga, magi nakkelorengngi to panritata moto massempajang tengnga benni, ko engka masalata de nagello mpawai, nasaba makkeda gurutta makurang ladde to mau rillau ri wettunna, ri tujunna ero wettue moto massempajang tengnga benni. Bahkan yang namanya rumah tangga itu, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan memberikan satu ujian di luar batas kemampuan hambanya. Yang kedua, di dalam rumah tangga itu, adinda, pernikahan itu ialah perjalanan yang sangat panjang. Ibaratnya satu pemuda naik satu perahu di lautan yang lepas, silih berganti ombak menghantam perahu kalian nantinya, begitulah juga yang namanya rumah tangga. Pasti ada kerikil-kerikil tajam, engka nengka matu di dalam rumah tangga kalian, engka matu de tasicocok pendapaki, engka matu sisalapahaki, begitulah yang namanya rumah tangga. Makkada memangngi toriolota, de namalunra balewe, yakko degaga bukunna. Artinya apa? Yang namanya rumah tangga itu, ketika ada masalah, akkoni Puang Allah Ta'ala mappisseng supaya natimpakaki lalo Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam rumah tangga itu, Ibu, makkada memang itu riolota dua sasa dena yeddi le campuruki. Upakkolingi memang dua sasa dena yeddi le campuruki, sasa anana sibawa sasa allebinengeng. Tega yaseng sasa anana, itagare anana, Ibu, Pak, sikomo matu kotu nallaga-nallaga, sikomo matu nasillellung. Begitupun juga yang namanya rumah tangga. Dena sewa ada ko elei, dena sewa ada ko tangassoi, dena sewa ada ko arawengi, tapi sikaddo moi ko tengnga benniwi. Itulah yang namanya rumah tangga. Makanya, ketika engkau punya masalah, akkoni Puang Allah Ta'ala mappisseng supaya natimpakaki laleng Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, Di dalam rumah tangga itu, terkhusus laki-laki, yero idi adinda appunnaiki sifat malabo, terutama idi oranewe. Nasaba engka toje tu orane, Ibu, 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 engka toje tu orane kikkiri gellang paku jambata. Aja je mageddi, niga je yassappareng ko tania beneta. Betul atau tidak, Ibu? Wah, itu makkunrai, Pak, maderri ko masugi lo ajjamangnge, biasa tu nalebba-lebbarengngi sugi ada kasi massempajang duha, passalamai lakkaikku, pabbarakkai sininna jama-jamanna anakku. Itulah tugasnya sebenarnya perempuan. Makanya, ajaki namakeddi ko beneta, niga yassappareng ko tania beneta. Makkeda majelis taklim pole Sidrap, Ibu. Ero naseng iya naseng lakkekku Ustaz BRI, kadaka aga siji yaseng BRI, burane rakke'na Indonesia. Aja ke makeddi, nasaba magai, kapaki makeddi di oranewe, marakka totu dalle tatama. Yang kedua, terkhusus perempuan juga, yakko melo malomo dalle tandi, aja na oranewe bawang na malabo. Terkhusus kita juga perempuan, malabo toki ko lakketta. Maderri tu kasi makkunrai oranewe millau barakka, Bu. Bu. Maderri tu makkunrai millau barakka kasi oranewe, alellaloi kasi. Nasaba magai, yakko melo mattuju jama-jamanna lakketta, engka lalo kidi makkunrai malabo. Saya punya tetangga, Bu, di Belawa, di Wajo, yasengnge Indo Upa. Yero Indo Upa ri tujunna Wajo, makkutane ko sappisenna, makkeda, "Sappiseng, magi je ro idi na menre ladde dalletta? Tahun pertama naseng nalliakki motoro lakketta, tahun kedua naseng nalliakki oto, tahun ketiga naseng napenreki umrah." Engkaro kapang pake-paketa sappiseng, pagguru-guru samani sappiseng. Aga pappebalinna iye Indo Upa, Ibu e? Iyaro naseng iya sappiseng engka memeng sa pake-pakeku. Aga ero pake-pakeku? Iyaro engkai lakkekku pole ajjamangnge, pole galungnge, nabissaini watakkalena, kutajang memenni ri tujunna babangnge makkada, "Agai jolo melo tanre deng, mamataiga atau manasuega?" Makkoro, Bu, yasengnge rumah tangga. Marepa tu narampe to panritata makkada, ketika perempuan majjuluangngi alena, pintu surga mana yang engkau masuki? Yang kedua, iyaro ko engka napagga gurutta pole Timo, Adinda, yakko mattarimaki doi matu ko lakketta, tentu ko pole ni ajjamangnge lakketta, napampiaraki doi. Engka nappaggura gurutta ulama besar dari Timo makkada, yakko mattarima ko doi iko makkunraie, engka nappaggura gurutta makkada, baca alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli hal ma razaqtana. Makkada gurutta, yakko mubaca itu, depa nacappu itu nangnge nalekko di lakkaimmu, engka si matu napampiarako. Assalam makkareso moi lakkaimmu. Ini ko matinro lakkaimmu de gaga rapang. Artinya apa? Yang namanya rumah tangga ndi, idi na saling mengerti. Ketika ada kekurangan istri kita, terima dengan lapang dada. Ketika ada kekurangan suami kita, kita menutupi dengan kelebihan. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, terkhusus kepada adinda. Aga maladde kupalettukekki ri laleng onrangnge, tentu tuo mompi tomatoatta, baja sangadiendi mitako deceng aja lalo kasi mallupai tomatoammu. Yakin dan percaya, namolo ko sompa, tega-tega ko majjama, namadorako ke ri dua pajajiammu, yakin dan percaya de mulle mita malla. Salah satu kisah ini tepatnya di Jawa, di Klaten. Engka tau tellumpuleng, Ibu, botting paru lo kasi massewa bola. Dan 3 bulan itu ningerrangi kasi indo'na, aga jero napego-pego indo'ku, aga ro kasi nanre indo'ku. Dan apa yang terjadi pada saat itu, saking moddaninna lokko tomatoanna, male inisiatif lo celle-cellengi tomatoanna. Kebetulan itu tomatoanna, Pak, mate ni kasi lakkainna. Dan apa yang terjadi, natimpawi tangae, de gaga kasi indo'na ri tujunna bolae. Natimpawi loboe, de gaga pakkanreang. Taparajangnga dampeng, engka mana ri laleng onrangnge makanja anrena siba benena, makanja anrena siba lakkainna, engka tomatoanna koro tabbero-bero demi Allah mabusukki, mabusukki. Syekh Muhammad Rajabdi pernah mengatakan, doa orang tua itu jauh lebih mustajab daripada doa ulama kepada umatnya, bahasa mappakatuna ale to panritata. Sisenna manaha iya kasi lapong indo, cumpa ri tujunna dapurangnge bolanganna songe, makkatenni kaju parapa. Dan ternyata iyanaro kaju parapae, Pak, Bu, iyanaro melo nanre, iyanaro melo nanasu taneng-tanenna kasi monri. Tatti uwe matanna iya botting pare makkada, "Eh, kasi'na indoku, eh, kasi'na indoku, makanja anreku siba beneku, makanja anreku kasi siba beneku, engka tomatoku kasi arakkongeng abusungeng payyae." Yennangnge lapong ana' pae, napodangngi indo'na makkada, "Indo, aga melo tanre?" Iyaro kasi lapong indo, Ibu, nissengngi botting paru ana'na. Nasubbu kasi arajingenna nasaba de'pa gaga kasi, nasubbu alupurenna de'pa gaga kasi poleanna ana'na. Makkada, "Na, purana naseng manre, Na, purana naseng manre, Na." Makanya orang tua itu, Pak, mampu menghidupkan 10 anak, tapi anak belum tentu mampu menghidupkan kedua orang tuanya. Engka dina 22 sebbu, Pak. 20 sebbu lo malliangngi sate indo'na, manre siraga-raga siba indo'na, manre sipakario-rio siba indo'na, natimpu indo'na, ningngerrangngi wettunna biccu, de'toga pakkullenna lai tumpu tokko tomatoanna. Purana natimpu, nabau alinrona indo'na, makkeda lapong indo, "Tennapodo manaha nalekko dalle Puang Allah Ta'ala tanre sa'sa'na. Semoga Allah memberikan rezeki dari arah yang tak disangka-sangka." Dan apa yang terjadi, Pak? Massima'ni ennangnge kasiane anak muda. Setiap dalam perjalanan itu dia mengatakan, "Tennapodo mana kasi addampengi dosana indokku, tennapodo mana addampengi dosana indokku, tennapodo mana addampengi dosana indokku." Magi mana ri tujunna pallawangangnge, Pak? Engka tomatoa makkatenni pali-palinna anak muda, na pattekkesang mana lo siwali. Engka naseng meloka lisu de' gaga ola. Engka dina 2.000 pago, nassidekka sisengngi, mallala lisu lo bolana naturung pali kasi pusajja. 50 meter dari rumahnya, engka oto leppa tau sogi. Lokome nasenna. Aga tollirengnga Puang. Engka naseng melo walekko passidekka, kuniakengngi untuk almarhumah kasi indoku. Karena anak yang soleh itu, Bu, de' nakajeppa-jeppa, de' namelo male ko de' nisseng asal usulna. Makkeda jolo naseng, pekko carana iya talenna de' to massajinna de' to sisseng. Tabe dia, onnawanni naseng wekka tellu ka pasedding. Bahkan tadi subuh saya tidak mau tidur. Terbayang mukamu bahwa ada orang yang sangat membutuhkan. Ketika itu, barakka'na nangnge parillodoanna indo'na. Ala laloi nasengngi ndi'e, kuniakengngi untuk massidekkai kasi lokko indoku. Lettu bolana pu, nasappia jasa'na, nasappia wajajunna, natimpa yang pallo'na 22 juta. 20 ni sebbu nalliangngi sate indo'na nawalai Puang Allah Ta'ala 20 juta, 2.000 nassidekkang nangnge ko tau laingnge, tidak ada hubungan darah, tidak ada hubungan keluarga, nawalai Puang Allah Ta'ala totalnya 22 juta. Apa yang saya mau sampaikan di tempat ini, Pak? Ko to mompi kasi tomatoatta, loki celle-cellengi pabbarassanna, timpa-timpai pabbarassanna, engka moga kasi warra'na, engka moga kasi warra'na timpa-timpa kulkasna ibu, ko loki bolana tomatoe. Cuma tagili media kadangnge makkokkoe. Yakko idi lo bolana tomatoe, tomatoe mi malekki agaga. Alako naseng otti, alako kaluku, alako panasa, alako kaniki. Tomatoanna matoro matu tebbang ero ottie, napenre ko otoe, lemmu nyawana kasi dega napappiarangi tomatoanna. Dettoje tu pa nakkada eganna ndi, dettoje tu nakkada eganna, namo cedde'mi ko mannennungeng moi, namo cedde'mi makkada lapong indo, ningngerrang matoka kasi anakku. Nasaba magai, yakko deni gaga tomatoe. Wajajunna tu kasi ko boleh ko deni gaga, loki timpa-timpa i lamarinna. Yakko deni gaga tomatoe, onrang tinrona tu kasi ko boleh ko deni gaga, loki sapu-sapui. Yakko deni gaga tomatoe, tempat sujudnya yang di atas rumah mampu merawat, mampu mendoakan orang tuanya, sangat mustajab doanya orang tua. Apa yang saya mau sampaikan di tempat ini, saya mengutip ceramahnya Gurutta Doktor Kanwar Sada, LCMA, seniornya Gurutta Profesor Doktor Abdul Somad, LCMA, anakna Gurutta Kiai Haji Abdul Malik, pimpinan Pondok Pesantren As'adiyah. Aga nasa Gurutta, orang yang masih hidup orang tuanya, engka laloko nasa cerinne tomatoammu. Nasaba magai, seandainya yeddi nasa yelli itu tomatoe 2 miliar. Ale bolaku ri tujunna Jalan Sunu, ale bolaku ri tujunna Hertasning, palisuangnga kasi tomatoakku. Tapi apa yang terjadi ketika orang tua itu sudah meninggal? Uang 2 miliar ini, Bu, tidak ada lagi artinya ketika orang tua itu sudah meninggal. Makkeda gurutta, yakko mateni tomatoammu, tattutu'ni tu babanna suruga siwali, sappano babang tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka to anak-anak, Pak, yakko mattalipongngi tomatoanna, nasessi millau doi. Deje kasi namelo millau doi ko idi, ningngerrangi wettunna dega pakkullemmu maddenge-denge ko ri tujunna paling-palinna. Ningngerrangi wettummu biccu dega pakkullemmu mangnganga-nganga ko natimpungko. Ningngerrangi wettunna dega pakkullemmu liu ko ri tujunna poppanna, nappa nacapu-capu lommu. Maka makkedai Ibnu Umar bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, bagaimana wajah Allah kalau dia senyum? Bagaimana wajah Allah kalau dia gembira?" Aga naseng Nabitta, "Wahai Ibnu Umar, jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia senyum. Jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia gembira. Itabawanni indo'mu ko micawa-cawa cabberu ko yolomu. Itabawanni ambo'mu ko maru ko yolomu. Makko sisa tu Puang Allah Ta'ala akkalabarakanna," naseng Nabitta. Ketika orang tua itu, Pak, sudah tidak ada, engka nengka matu wettu meloki kasi mangkalingi saddanna, deni gaga saddanna. Engka nengka matu wettu meloki mite tappana tomatoatta, fotona mani kasi ko bolae, nasaba nasamponi tana. Penutup ceramah kami, pasenna gurutta Kiai Haji Abdul Malik, nigi-nigi tau na panyameng-nyamengi tomatoanna, le panyameng-nyameng to tu matu ko anakna. Na nigi-nigi tau panrasa-rasa tomatoanna, le panrasa-rasa to tu matu ko anakna. Demikian yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, untuk berkahnya acara ini, marilah kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sultani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka khairat du'a wa khairan najah wa khairas sihha wa khairal mas'ala ya zal jalali wal ikram. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Allahumma anjil mu'minina fi sahibul bait. Barakallahu laka fima a'ataita wa abaqaita. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Demikian yang sempat saya sampaikan. Barakallahu laka fima a'ataita wa abaqaita. Tennapodo napabbarakka jama-jamata Puang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.